Incroyable. Surfut-aɣ, kul mi ara nexdem le direct, ad déconnecté, u ad reconnecté. 3 minutes après le direct, yeḍra-d une déconnexion, umbeɛd ad s-reconnecté, ur neẓri ara acu ɣef i d-iḍerru wayakini, ya c'est, ur neẓri ara d acu. Lmuhim, nniɣ-awen s lferḥ d ameqqran i ken-id-mlaleɣ i tikkelt nniḍen akken ad d-nawi kra isallen, u ad d-tili tegnit anda tzemrem ad d-tawim ṛṛay-nwen ɣef wayen i d-ittilin. Ladɣa tamezwarut, deux thèmes essentiels ass-akini i f ara d-nawi isallen. Tamezwarut d akemmel temsalt-nni n le TAS de Lausanne, l'USMA, le Mouloudia, akked surtout l'entente de Sétif, akked le classement i d-tessufeɣ ass-akini la FAF i tikkelt tamezwarut, tesken-d iman-is i temsalt-akini. Akken diɣenni ad d-nawi-t ɣef uneqqel i d-yellan ass-akini, neɣ tirza i texdem ass-akini terbaɛt n JSK ɣer Weqbu. Uqbel kan ad nkemmel akkagi, nniɣ-as ḍemɛeɣ ad iyi-d-tinim ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata ar ɣur-wen dinna, bac ad nkemmel mebla aɣbel. Nniɣ-as balak ad iyi-d-tinim kan le son, est-ce que vous me recevez bien dinna ɣur-wen? Ma yella yetteffɣen le son, dɣa akken iwata, dɣa nezmer ad nkemmel mebla aɣbel. Tanemmirt-ik a Majid, tanemmirt i Qasi Qasi, lɛeslama-nwen, voilà. Donc, akken teẓram, depuis le 28 i d-yeffeɣ le verdict, le TAS de Lausanne, meɛna la FAF ur d-tewwi ara awal ɣef temsalt-akini, ama i le site internet-ines, ama di les déclarations, les responsables, xas diɣenni les responsables di temlilit-nni i d-yellan deg waggur n yulyu iɛeddan, deg yimir ur d-mlan ara d ineɣmasen ɛinani akkagi, conférence de presse neɣ ayennat. Ihi, ass-akini, la FAF, i tikkelt tamezwarut, tewwi-d awal, mi d acu i d-tewwi awal, c'est presque rien du tout. Tewwi-d kan, tesmekta-d belli tella-d une consultation bac ad xedmen, bac ad ḥebsen le championnat. Umbeɛd tefka-d les classements, donc, ma tebɣam ad nɣer qbel d acu i d-tefka le texte i si tebda, umbeɛd ad nwali les classements, tefka-d les deux classements, le classement asmi i yeḥbes le championnat, le classement tura i d-tessufeɣ la LFP, tessufeɣ-it-id, umbeɛd imi i d-yella, i d-tella temsalt-akini, l'USMA i d-irebḥen di le TAS n Lausanne. Donc, les deux classements akini, ɛla lxilaf yellan gar-as akked la LFP, c'est que nettat tessedda-d tineqqiḍin n trebbuyaɛ, anda tettbin-d Lmuludya tesɛa 34 points, mačči 37 points, ad t-id-nwali akka ciṭuḥ. Mi tebda-d, d acu i d-tebda la fédération algérienne, ma tebɣam ad wen-t-id-ɣreɣ akkagi. La Fédération algérienne de football porte à la connaissance de l'opinion sportive les résultats officiels de la consultation écrite initiée par l'instance fédérale pour se prononcer sur l'issue de la saison 2019-2020, tel que mentionné dans le procès-verbal de l'huissier de justice, ainsi que le classement final de la Ligue 1 professionnelle arrêté suite aux attendus du TAS de Lausanne concernant le match USMA Alger, MC Alger et à l'application de l'indice des points par rapport au match joué. Voilà, d waki kan i d le texte i d-tefka, il est vague, il est vague, mais maɛlic, tefka-t-id akkagi. Umbeɛd, tefka-d le classement amezwaru, anda akka t-id-tettwalim dakini, tefka-d l'équipe CR Belouizdad, Entente de Sétif, MC Alger, JSK, CS Constantine, kemmel ar d akessar, tefka-d le nombre de matchs joués, 21, 22, 21, 22, 22. Tettwalim amek texdem-d la différence des buts u texdem-d les points. Acḥal les points i tesɛa kul terbaɛt. Dakini tesbin-d Lmuludya n Lezzayer deg umkan wis tlata. Deg umkan wis tlata i d-tesbin dakini. Donc, l'Entente de Sétif, normalement, ara d-yekkin di la Ligue des Champions. Tɛawed-d umbeɛd, tefka-d le classement nniḍen, le classement i d-tefka nniḍen, anda i d-tewwi les indices akini. Mais contrairement à la LFP, tettwalim dakini, contrairement à la LFP, dakini tesmekta-d la FAF, tesmekta-d le nombre de points. Il y a le nombre de points, donc nombre de points, ma xeẓreḍ par nombre de points, l'Entente de Sétif teɣleb Lmuludya n Lezzayer, ma txeẓreḍ les points indiciaires-nni, c'est 1,70, donc sɛeddan-tt s l'indice akini i tɛedda Lmuludya n Lezzayer. Acu ɣef i texdem akkagi? La LFP di tama-s, la LFP di tama-s ur d-tewwi ara ɣef wayakini. Ur d-tewwi ara awal, neɣ mi d-texdem le classement la LFP, ur d-tsedda ara les points. Ur d-tsedda ara les points. Pourquoi? Est-ce que c'est volontaire? Est-ce que c'est involontaire? Ma yella c'est volontaire, est-ce que c'est pour ne pas choquer? Imi ara twaliḍ yiwen yesɛa 34 points, wayeḍ 37 points, pourtant teklasiḍ d win yesɛan moins de points i iɛeddan d ayennat. Donc, d wakini, c'est la seule différence, mais lḥaqiqa ttafqen ɣef winnat. I tama-s, bien sûr, Sṭif, akka tettwalim imḍebber akini n Sṭif, yewɛed belli Sṭif ur tessusum ara, ad teqleb ɣef lḥeqq-is, s'il faut ad terzu ɣer Lausanne, bac le TAS de Lausanne, anda terza l'USMA Alger, bac ad teṭleb lḥeqq-is ula d nettat. Donc, d wakini i d le thème amezwaru. Amek i tettwalim kunwi? Est-ce que dɣa yella lferq gar la LFP akked la FAF? Akka d-nwala une petite différence, c'est le fait de signaler le nombre de points. Est-ce que dɣa yella lferq akken d-nnan deg yiwen uɣmis ass-akini, compétition, nnan-ak, fkan-d un titre, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad t-id-afeɣ dakini, ketben-as le sale jeu de la FAF. Ketben-as-id le sale jeu de la FAF. Ad wen-t-id-ssekneɣ akkagi. Voilà. Le sale jeu de la FAF. Ur ẓriɣ ma tzemrem ad t-id-twalim akkagi. Voilà. Le sale jeu de la FAF, akka t-id-texdem dakini le journal de compétition, anda yebɣa ad d-yini uɣmis akini belli il y a une différence de vue gar la FAF akked la LFP, anda diɣenni kul yiwen yebɣa ad tt-isqeṭṭeɛ i wayeḍ lɣelṭa-yakini, alors que lɣelṭa ɣelṭen merra di temsalt-akini. Donc, wara ixellṣen lɣelṭa-yakini, ur neẓri ara. Ur neẓri ara zdat amek ara tkemmel. Yella lehdur ussan-akini, qqaren-d balak la LFP ad tettwakkes, ad d-tekker une commission nniḍen ara ijeren le football, imi ara d-yili tuɣalin, donc la Ligue n Medwar tetteddu deg ubrid-is bac ad truḥ. D wakini i d isali i d-yewwḍen, non confirmé, non confirmé, on dit non confirmé, nesla d isallen i iheddren akkagi sya u sya. Mais rien d'officiel. Tura ma nuɣal-d ɣer la JSK, ad nuɣal ɣer la JSK, tamezwarut, ass-akini la JSK tessufeɣ-d yiwen usali anda i d-tenna belli amyurar akini, le gardien, l'ancien, enfin, l'ex-gardien ileɛben di Lmuludya Lezzayer, iwumi qqaren Ɛebdellaṭif Remḍan, yesɛa 19 iseggasen di leɛmer-is. Akka i d-tettwalim d akini yestenya lkunṭra-ines di la JSK, akka ɣef teɣzi n 3 iseggasen. Donc, ɛla ḥsab akka d-tewwi fell-as la communication de la JSK, tenna-d belli yebda yetturar di l'USM Alger, umbeɛd di Lmuludya Lezzayer, u iɛedda diɣenni la saison akkin iɛeddan d international U20, donc yekka-d l'équipe nationale, la catégorie U20, wid yesɛan 20 sna. U yelɛeb i tikkelt tamezwarut en catégorie senior di Lmuludya n Lezzayer, aseggas akkin iɛeddan, aseggas akkin ifuken akkagi. Donc, voilà, nettmenni ad d-yawi amkan-is bien la JSK, u diɣenni ad yesserbeḥ, u ad terbeḥ la JSK di lǧerra-ines, d un gardien de but, tuḥwaǧ la JSK un gardien de but. Akken teẓram, tirebbuyaɛ ttiḥwiǧent jusqu'à trois gardiens de but, bac akken ma yella yiwen ixuṣ neɣ suspendu, wayeḍ ad yili toujours, il y a toujours quelqu'un de réserve, akkagi, bac ad yelɛeb i l'équipe senior. Donc, wagi d asali amezwaru. Asali wis sin, d tirza i yexdem la JSK ass-akini, tewwi abrid n Buxbu, anda rzan, akka tettwalim dakini, steqblen-ten-id dihina deg Uqbu, aṭas les fans i d-yerzan bac ad walin tarbaɛt-nsen, ad walin la JSK, ad walin imyurar n la JSK i yerzan ar dihina ɣer Uqbu, bac ad xedmen un stage dinna. Ɛla ḥsab ayen d-tewwi la JSK di la page Facebook-ines, tenna-d belli azal n 49 les éléments i yeddan, 49 yemdanen i yeddan ɣer Uqbu, d acu 33 d imyuraren, wiyiḍ c'est, amek i s-qqaren, d wid ara iɛiwnen imyuraren, ad bedden ɣur-sen, ad frun timsal, u kul yiwen d acu i d leqdic-is, kul yiwen d acu i ɣur ara ibedd. Donc, wwḍen atna deg Uqbu, yettwasteqblen-d bien, d'après les échos i d-yewwḍen dihina. C'est normal, Aqbu diɣen, c'est une terre d'accueil, akken qqaren, tettwassen s wayakini, s le bel accueil i txeddem i wid i d-yettruḥun ɣur-s. Voilà, balak une dernière information ɣef la JSK ass-akini, imahat c'est l'anniversaire le joueur akini, amyurar akini, Ayt Ɛebdeslam Ḥmed, d l'anniversaire-ines iḍelli i d-yella, akken teẓram, netta ilul di 30 ɣuct 1997. Ad s-nini amulli ameggaz, amulli lɛali, joyeux anniversaire i Ayt Ɛebdeslam Ḥmed, voilà, i fêten l'anniversaire-ines iḍelli. Voilà, d wikini i d isallen i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ma nuɣal-d ɣer temsalt n waṭṭan, le coronavirus, ad d-iniɣ kan belli yeqqel-d le confinement-nni partiel, ula d nekkni dakini di Tizi Wezzu, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, qqaren belli à partir uzekka, ɣef 11 n yiḍ alamma d 6 n tṣebḥit, ad yili un confinement dakini di lwilaya n Tizi Wezzu, akked daɣen di lwilaya n Bgayet, aṭas di lwilaya, waḥed 28 wilaya waqila, i yettuci le confinement akini, anda ur ilaq ara ad tteffɣen yemdanen ɣef 11 n yiḍ d asawen, i lweqt ideg irennu waṭṭan akini, irennu surtout dakini di Tizi Wezzu, iḍelli yennerna diɣenni s waṭas, iḍelli nwala-t, iḍelli dakini di Tizi Wezzu yessaweḍ waqila 28 neɣ acḥal, iḍelli 28 i yuḍnen di lwilaya n Tizi Wezzu. Ilaq lemḥadra, ilaq imdanen ad ḥadren iman-nsen. D waki i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass, ur ẓriɣ ara ma tebɣam tura ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Zgelli yessawel-aɣ-id Meḥmud, malheureusement, ad s-iniɣ Meḥmud, atan deg Uqbu, nettsellim fell-ak. Justement, ma twalaḍ, ma temlaleḍ d terbaɛt la JSK, c'est le moment ad aɣ-id-tessiwleḍ, ad aɣ-id-tiniḍ amek i twalaḍ. Ma ulac, déjà, akin s ṣṣut-ik acḥal akini, ur k-in-nsell ara. Voilà, Top Chat, llan wid i d-ikecmen dakini, llan wid i d-yewwin, voilà, Meḥmud, atan Meḥmud yewweḍ-d. Azul a Meḥmud. Azul a Dda Muḥend Saɛid. Ala sslamek a Meḥmud, acḥal aya ur k-id-nsell ara, ur k-id-slan ara wid yettabaɛen tadwilt-nneɣ. Amek i tettiliḍ? Vous allez bien? Wallah, ça va, Dda Muḥend Saɛid. Wallah, nɛegg akken i sya ad nsawel, mi akken akka waqil la journée-nni tettfermi waqil, ana. Amek? La, si acḥal tikkal bac akka teffeɣ ur k-iṭṭif ara, Dda Muḥend Saɛid. Dayen, Allah ɣaleb, balak c'est la connexion, balak.